Selamat pagi Bapak, saya perawat Aida. Hari ini saya akan mengajarkan teknik batuk efektif. Tujuannya agar Bapak mudah mengeluarkan dahak dan kuman tidak menyebar. Pertama, pastikan Bapak sudah minum air hangat. Sekarang, duduklah dengan tegak dan rileks. Letakkan tangan di dada dan perut. Tarik napas dalam melalui hidung selama 3 detik. Lalu hembuskan perlahan melalui mulut. Ulangi 2 kali. Pada tarikan ketiga, tarik napas dalam, lalu tahan selama 2 detik. Kemudian, angkat bahu, condongkan badan ke depan, dan batukan dengan kuat dari dada. Segera tampung dahak ke pot antiseptik, bersihkan mulut dengan tisu, dan buang ke tempat sampah. Lalu, jangan lupa gunakan hand sanitizer. Luar biasa, teknik ini membantu Bapak bernapas lebih lega. Mari kita cegah penularan TBC bersama agar lingkungan tetap sehat.